Gyvūnai. Vokiečių kalba. Tiere. Deutsche Sprache. Aštuonkojai. Krake. Bitė. Biene. Liūtas. Löwe. Arklys. Pferd. Lokys. Bär. Žuvis. Fisch. Pelėda. Eule. Jautis. Stier. Kupranugaris. Kamel. Kiaulė. Schwein. Aslas. Esel. Pelė. Maus. Dramblys. Elefant. Ruoniai vienuoliai. Mönchsrobben. Raganosis. Nashorn. Elniai. Reh. Karvė. Kuh. Kengūra. Känguru. Tigras. Tiger. Vėžlys. Schildkröte. Skruzdėlės. Ameise. Ožka. Ziege. Katė. Katze. Drugelis. Schmetterling. Avis. Schaf. Ryklys. Hai. Šuo. Hund. Varlė. Frosch. Vilkas. Wolf. Paukštis. Vogel. Beždžionė. Affe. Antis. Ente. Voras. Spinne. Panda. Panda. Papūga. Papagei. Pingvinas. Pinguin. Triušis. Kaninchen. Naminė višta. Haushuhn. Lapė. Fuchs. Krokodilas.
Krokodil. Gyvatė. Schlange. Delfinas. Delfin. Zebras. Zebra. Giraffe. Giraffe. Šikšnosparnis. Fledertiere. Skunkas. Skunk. Ežiukas. Igel. Gepardas. Gepard. Hyena. Hyäne. Gandras. Storch. Dinosaurus. Dinosaurier. Sliekas. Wurm. Krabas. Krabbe. Skorpionas. Skorpion. Banginis. Wal. Schimpanse. Schimpanse. Orangutanas. Orang-Utan. Gorilla. Gorilla. Driežas. Eidechse. Chameleonas. Chamäleon. Jūrų arkliukas. Seepferd. Lašiša. Lachs. Musė. Fliege. Uodas. Moskito. Sraigė. Schnecke. Šimtakojis. Tausendfüßler. Kanarėlė. Kanarienvogel. Erelis. Adler. Žvirblis. Spatz. Varna. Krähe. Strutis. Strauß. Povas. Pfau. Hippo. Nilpferd. Ančiasnapis. Schnabeltier. Pelikanas. Pelikan. Voverė. Eichhörnchen. Baltoji meška. Eisbär. Geniniai. Specht. Jūrų žvaigždė. Seestern. Medūza.
Qualle. Medios. Muschel. Surikatas. Erdmännchen. Koala. Koala. Tinginis. Faultiere. Omaras. Hummer. Piranhas. Piranha. Vikšras. Raupe. Leopardas. Leopard. Mammutas. Mammut. Pantera. Panther. Delies. Blutegel. Utera. Otter. Kiaunes. Marder. Žuvėdra. Möwe. Flamingas. Flamingo. Žiogas. Heuschrecke. Bebras. Biber. Antilope. Antilope. Schakalas. Schakal. Drugis. Motte. Schlužas. Schnecke. Griffas. Geier. Iguana. Leguan. Jūrų ežiai. Seeigel. Jaguaras. Jaguar. Skujuotiniai. Schuppentiere. Kardžuvė. Schwertfisch. Gulbė. Schwan. Kalakutai. Truthahn. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren.